hi. Quirinius in Syria gam uk ahih laitakin hih miphazah kisimna a masa pen ahi hi. Mi khempeuh in a min uh a khumsak dingin amau pianna khua ciatah a pai uh hi. Joseph zong David phung sung piang David suan ahih manin Galilee gam Nazareth khua panin Judea gam David khua Bethlehem ah min khumsak dingin a pai hi. A zi dinga a zuthawl a piaksa Mary tawh paikhawm uh a, Mary nau suak kuan ahih manin tua khua uh ah a om sungun a suah hun hong tung ta hi. Tua khua Bethlehem ah a om sungun a suah hun hong tung ta hi. Amah in a tacil ahi tapa nei a, naupuan tawh a tun hi. Zintun inn sungah amaute adingin inn dei om lo ahih manin bawng ankuang sungah nau a sial hi. Tua hun laitakin ah ci i Lai Siangtho in Quirinius Caesar Augustus kiang pan thu hong pai pen bang hiam cih leh gam miphazah sim ding. Tu laitak Syria gam, tua tu laitaka Israel Palestine i cih teng, tua teng sungah gam mangpi pen Quirinius hi ci. I gen nop ah i Topa Jesu mi banga hong piang, i Topa Jesu mihingte tangthu sungah hong piang taktak hi. A kineih khem hi lo. Tangthu Caesar Augustus in ah gam sung miphazah thei nuam, census, takhawng sayin, gam miphazah bangzah pha cih thei nuam kumpipa min tawh na kiciamteh. A tua ciang bek hi lo in ah tua ama gam uk sungah a gam ke, tulai pau le state, a pyine, region, Syria gam khen ah, Syria khawk sungah, Syria uk sungah mangpi a sem Quirinius a sep hun sung hi na ci tektek. Mihingte tangthu sungah na a sem. Rome ukpi hun sung, Quirinius Syria mangpi a sep sung ci sitset ahih manin, ute naute, tu zingsanga i phawk masak dingah Pasian pen teeltuam i tazilahte tangthu sung bek a na a sem hi loin, leitung tangthu, mihingte tangthu sungah na a sem Pasian tangthu neipa hi cih tua gen nuam hi hang. Egypt saltanna om sungah Egypt gama na sem, Egypt gam tangthu sungah na sem, kumpite tawh na sem, Babylon ah, Persia ah, tua tangthute tawh na sem. I Lai Siangtho in ciamteh sitset, Nebuchadnezzar kumpipate thu, Darius te thu, i tizilah mi a kici minam neu khat, mi ci tawmte sung bekah Pasian na a sem hi loin, a leitung bup ah mihingte tangthu, tua mihingte lakah a kihel i tizilahte tangthu sungah zong sem. Tua khenah mihing tangthu buppi sungah na a sem Pasian. Mihingte tangthu sungah na hong sep nate lakah tua Topa Jesu hong suah, hong piankhiatna pen khatna tu zingsang tuitak i phawk ding. Johan a lian 1na kipat cilin thu om hi. Tua thu in Pasian tawh a om khawm hi. Tua thu in Pasian ahi hi. Gen toto, gen toto, tua khit takte bangci, tua thu mi bangin hong piang hi. Tua thu mi bang hong taksuak hi. A kineihkhem cih bang hi dek lo. Tua thu mi bang hong taksuak hi a cihna pen Luka lian 2na ah Caesar Augustus hun Quirinius ukpi a sep laitak tua hun in ah Bethlehem khua ah Joseph le Mary in Mary sung panin hong piangkhia hi ci sitset. A kineihkhem hi lo. Lai Siangtho sungah Thuciam Thak ah pawlpi tangthu ah a na buaipih, Khristian upna a na nawngkaisak pen Jesu pen a taktak hi lo hi, si le sa taktak nei lo, a kineihkhem hi a ci mawkmawk om uh hi. A yang Lai Siangtho in ah mi bangin hong piangin hong taksuakin Rome kumpi a hat mahmah laitak Mary le Joseph sung pan bangci Bethlehem khua ah cin a ciamteh sitset lai hong suak taktak hi. Mihingte tangthu sungah hong piang Pasian Tapa tua thu taktak in ah tangthu khel hi. I Lai Siangtho sungah Rome kumpi Caesar Augustus, Rome a liat mahmah laitak, a vang a phat mahmah laitak, Pasian Tapa takpi vantokhom nusia in ah koi lai-ah hong suak thilthel mawk hiam cih leh Bethlehem khua zintun nading inn dei om loin i Lai Siangtho in bangci, bawng ankuang sungah, gan ankuang sungah kisial. Mihingte tangthu a lumlet, a kilamdangsak Pasian thu mi bangin hong piang taktak hi. Mihingte tangthu a maw thupisak pen a hat a lian, a hat a lian, a nei a lam, a vanglian, a vangpha, minthanna, hauhna, liatna cihte mihingte tangthu sungah thupi i sak mahmah laitak i Topa Jesu in ki-itna le kiniamkhiatna le kikhualna thupi sa. Kilamdang sa lo maw, ute naute? Tua ahih manin leitung tangthu a mi minthang mahmah, vang a nei mahmah, galhat mahmah, galkap mang Napoleon Bonaparte piantitte, French galkap mang, piantit galkap mang Napoleon Bonaparte in bangci, a lek thahatna le galhatna, thahatna le galhatna suangin Alexander the Great cihte, Caesar, Rome Emperor lianpite, Charlemagne, piancit Emperor minthang mahmahte le kei Napoleon Bonaparte in gam lianpipi, empire lianpipi thahatna le galhatna tawh ka phut uh hi. Ahi zongin thahatna le galhatna tawh a kilam kumpi gam empire te a kip a kho a om kei a. Hi ta leh Jesu in itna tawh a kumpi gam hong phut a, tua itna kumpi gam lian semsem in ah ama kumpi gam a ding a nuntakna a pia nuam tam semsem hi ci. Kitel ci vo guai. Napoleon Bonaparte in ah leitung tangthu a empire golpipite thahatna tawh, cihtheihna tawh, galhatna tawh a kilam a kip a kho khat ta zong mu keng. Ahi zongin Jesu tua laitak thahatna, galhatna, vangliatna hi lo, ki-itna, itna kumpi gam hong phut in, khang semsem, lian semsem in, tua itna gam, tua ama kumpi gam a dinga nuntakna pia nuam kibehlap semsem, tam semsem hi ci. Tua ahih mana tua hong taksuak Jesu, tua hong taksuak thu in mi bangin hong piang hi ci-a hong taksuak thu in mihingte tangthu sungah thupi i sak, kinenniamna, kihencipna, ki-ukcipna cihte nial in ah nang hi tua thu in. Jesu in tua lungdamna thu, tua itna thu in ah kinenniamna, ki-ukcipna, kiletcipna cihte na na nial in ah, na na nang in, na na lumlet hi. Tua mah bangin ama nungzui, ama thu um, ama nungzuite in zong a hunhun in kinenniamna, kineubawlna, kinuaisehna, ki-ukcipna, kiletcipna cihte a hunhun in ah na nang uh hi. Theipak dingin pawlpi puahpha makaipi Martin Luther hi zongin, John Calvin te hi zongin, Silavai, Salvai, Abraham Lincoln te, Oliver Cromwell te, America gamah biakna hangin ki-ukcipna, kinetcipna om loh nadingah a na nang America Baptist Roger Williams te ahi zongin ah a hunhunin kimu thei hi. Tuate nungah khangthakah Billy Graham le Martin Luther King Junior tenah lungdamna thu mah, Jesu itna thu mah, Jesu sepna thute mah na na dinpih unah, mivom mikang kideidanna, ci le sa hanga kideidanna, tuate khauh takinah na nang uh a, lungdamna thu tawh na na zo uh hi. Kawlgam, Myanmar gam ah zong hun khat lai-inah Buddha bata Kawl biakna, gambup biakna ding cin a kihanciam laitakin Pu Son Cin Lian Tedim panin, Tedim pana Parliament MP Pu Son Cin Lian in khauh takinah na nang a, tua hangin tu dong Myanmar gam, Kawlgam ah tayawen takinah, legal takinah, ahih kei leh upadi tawh Buddha bata pen gambup biakna hi cinah tu dong kiciamteh lo, kitangko nai lo hi. A hang, a hun lai-in dai khikhe ning ei na ci leuh hi khin ding napi-in, Pasian thuzui, Jesu nung a zui Pu Son Cin Lian khauh takin na ding ahih manin na na nang zo hi tu dong. Pu Cin Sian Thang Parliament amat, Member of Parliament, Pyithu Hluttaw Kusale, Tedim. Tedim panin Pyithu Hluttaw Kusale. Gamvai a kipat cil a kipan bangci galkapte khedap nuai-ah cikmah in ah lukun lo e ci. Parliament Hluttaw Kusale, Parliament MP a suah khit teh zong tua mah dinpih. Galkap khedap nuai-ah cikmah in ah lukun lo e. Cikmah in ah khukdin lo e. Ci sitset in ah ukcipna tuate na na nang cip hi, na na nang hi, na na nang ciatciat hi. Kawlgam ah democracy kumpi hong khang kim lai, mipi deihteel gam makai tawh a ki-uk kim lai, thau le galvan le hiam le nam suangin galkap, Kawl galkapte ukna thakhat thu nong buluah takteh cih nading thei lo a kiom himhiam laitakin numeino khat Esther Zino a kici numeino khat a lawmnu khat tawh ukcipna le netcipna, deih lohna, laklahna, lungphona na na pankhia uh ahih mana tua pen tu dong a kinang ciatciat ukcipna deih lo Esther Zeno Christian hi. Tua mi nute naute tu zingsang tuni takin Pasian pen teeltuam Israel-te tangthu sung bekah, Christian-te tangthu sung bekah na a sem hi loin mihingte tangthu sungah na sem a, kinetcipna, kinuainetna, kinawlkhinna, kipampaihna, kisimmawhna, tuate lumlet, tuate nial, tuate na, tuate nang. Thahatna hi kei, thagum hatna hi kei. Thatang hatna hi kei, neihna lapna hi kei. Tua lungdam bawl i message in ah ki-itna, kikhualna hi zaw. Kinetcipna, kiukcipna hi kei, suahtakna hi zaw, cih message mihingte tangthu ah hong piang taktak hi a. Luka lian 2na sungah Mary le Joseph sung panin Bethlehem khua ganbuk sungah, gankuang sungah a kisial Pasian Tapa mi bangin hong piangin leitung tangthu khel hi. Khristiante thagum hatna, thatang hatna, hauhna, liatna hi kei ei. Pasian hong lamlah, Pasian hong lah. I Topa Jesu lungdam bawl sung hong lah. Ki-itna hi zaw. Ki-itna gam, ki-itna kumpi gam, ki-itna kumpi gam a dingah a kipiakhia ding, ki-itna mah tawh a nung a zui dingte hi hang cih hong lak Pasian hi. Topa na i tankim dingin ama thupha tawh hong behlapsak hen aw. Lungdam ei le, lungdam mahmah ei.